ເຕັມທີ່ເລີຍ ຕອນວ່າຕອນອໍເດີ ຕອນວ່າລາຍເຊັນຕັ້ງແຕ່ລູກອີກາມາຫາເດີ. Ob tug los puav li sib nrauj zoo sab li los. Yeej hais lus zoo xwb tes yeej tsis tau sib tshe tsis tau sib yws li. Leej twg los yeej zoo sab xwb. Sib nrauj tag tag. Tus na lub tsho ntsuab no nais npab na, tuaj nrug peb yaj yws na. Ib yam ntawd peb muab sib has zoo zoo ntawm tham nab kwv tij neej tsaa xwb ces nais npab tuaj nrug peb noog tuaj yaj yws rau peb xwb. Tus na lub tsho plawb no ces tus tham nab npab na, tab sis mas nws has tuaj faij lub yaj. Tus tsis nyam no twb thaij loi. Ua thaij tes thaij loo pem kuas sawv dlawg paub tas nrauj no. Leej twg nyam tus nyab no los tuaj yuav tau, leej twg nyam tus tub tuaj yuav tau. Thaij loo pem na leej twg nyam meb los tuaj sab laib li na lawm tam sim no. Nais npab os tus nom tsho ntsuab no twb yaj yws lawm no, ob tug kws sib nrauj na. Ces nyam tus nyab los tuaj saib tau, nyam tus tub los tuaj saib tau, tsis txav li. Hu tsis paub tuaj hu koj tus npawg koj. Yog leej twg thov tau los tsis paub npawg los hu rau kuv, kuv mam muab rau meb tau lawm.